Wiik eo aetok Anij Jemān. Irooj, elōñ men ko kōm ar face-i, elōñ men ko kōm ar jelṃae, a Irooj bar jab likjab jān kōm. Im eḷap unin am itok ñan rainin eo im eṃōj kōjenolọke bwe kōmin kautiej āt eo etaṃ, bwe kōmin kūtuwe āt eo eutiej tata ioon āt otemjej. Im Irooj ij jar kōn kanniōk Jetōb eo aṃ. Ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ eo enaaj eṃṃakūt Anij Jemān. Oh, come with fire, come with power, come with your might, oh God. Itok im iṃwe kōm, itok im kobrak kōm O Anij Jemān. Ij jar kōn rein im rej deḷọñtok kōn aikuj. Ij jar kōn rein im rej deḷọñtok kōn kwōle ilo er Anij Jemān. Rein im rej deḷọñtok kōn nañinmej. Irooj kwōnaaj kemour er. Kwōnaaj leḷọk ñan er ta ko rej kōṇaan ilo būrueir O Anij Jemān. Kwōnaaj leḷọk uwaak ñan mour ko aer. Irooj pād ippān aolepen rein renaaj bōk kuṇaer Anij Jemān. Irooj kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn imminene ko am. A Irooj kōmin itok kōn būruon kōṇaan. Kōmin itok kōn būruon kwōle O Anij. Kōmin itok bwe kōmin pukot tūrin mej eo mejaṃ Anij Jemān. Bwe kōmin jeḷā kajjieṃ. Naan kein aṃ rej ba ñe kōm naaj ruwaak ñan eok, kwōnaaj ruwaaktok ñan kōm O Anij Jemān. Eñin ej kōṇaan eo am rainin. Pād ippān rikaki in jemām Anij Jemān. Eo enaaj deliver-e naan eo aṃ. Irooj ij jar bwe kwōnaaj kapiti, kwōnaaj anoint-i kōn Jetōb eo aṃ Anij Jemān. Kajoor eo aṃ bwe en pād ippān Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin kōpeḷḷọk lọjilñim im kōpeḷḷọk ḷoḷātāt ko am. Kōpeḷḷọk būruōm eḷap tata ñan am maroñ in receive-i ta in kwōj kōṇaan bwe kōmin receive-i. Oh Jesus, come in power and come in might. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Hallelujah. Come on. He's never Irooj. Eo ej King. Come on. Ej tiñ ilo būruō. Nōbar ekkojarsar. Kōṇaan eo rainin ej kwe, kwe, kwe. Come on. Kōṇaan eo rainin ej kwe. He's never Irooj. He's never Irooj. Eo ej King. Ej King ilo būruō. Nōbar ekkojarsar. Kōṇaan eo rainin ej kwe. Come on, he's never Irooj. Sing it out. He's never Irooj. Eo ej King. Ej King ilo būruō. Nōbar ekkojarsar. Kōṇaan eo rainin ej kwe, kwe, kwe. Kōṇaan eo rainin. Oh, ba ñan laḷ in. Come on, church. Ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe armej kein er. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Oh, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe armej kein er. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Come on, itok aolep. Itok aolep, itok jān kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok jān kwaḷọk kōn e. Oh, itok aolep, itok jān kwaḷọk kōn e. Sing it out, come on. Itok aolep, itok jān kwaḷọk kōn e. Oh, itok aolep, itok aolep, itok jān kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok jān kwaḷọk kōn e. Ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Come on. sing it out. Come on, sing it out. Come on, ij nōbar Irooj. Ij nōbar Irooj. Come on. Eo ej aō Kiiñ, ej Kiiñ ilo būruō. Nōbar ekojarjar kōn naan eo aō rainin. Ej kwe, ej kwe, ej kwe. Come on. Kōn naan eo aō rainin, ej kwe. Ba ñan laḷ in. Ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe armej kōn er. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. O, ba ñan laḷ in. Ba ñan laḷ in bwe ej mour wōt. Ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in, ba ñan laḷ in bwe armej kōn er. Ba ñan laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Bwe Jisōs ej mour wōt. Bwe Jisōs ej mour wōt. Eṃool bwe Jisōs ej mour wōt. Hallelujah. Uñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko, aō jipañ ej tok jān ia? Come on, sing it out. Aō jipañ ej tok jān Irooj, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Uñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko. Come on, church. Aō jipañ ej tok jān ia? Aet, eṃool bwe ej tok jān e. O, aō jipañ ej tok jān Irooj. Yes, Creator. Eo ear kōṃanṃan lañ im, one more time. Uñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko, bwe aō jipañ ej tok jān ia? Uo, aō jipañ ej tok jān Irooj. Come on, shout it out. Eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. O, woo. Hallelujah. Uñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko. Come on, sing it out. Aō jipañ ej tok jān ia? O, bwe aō jipañ ej tok jān Irooj. Eo ear kōṃanṃan lañ im, come on, one more time. Uñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko. O, aō jipañ ej tok jān ia? Aet, ej itok jān e wōt. Aō jipañ ej tok jān Irooj. Eo ear kōṃanṃan lañ im, sing it out. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. Come on, kalbubu kiiō. Kalbubu kiiō. Come on, sing it out. Oh, you are good, you are good. Oh, riala ma se tererere. Oh, come on, posture yourself before him. Oh, Jesus. Oh, Jesus, you are good. Oh, juon al ke. La, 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 ma, ma, se, le, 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 le. Oh, ria, la, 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 ma, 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 kot. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Come on. Jesus. O jabjare, juon eo eṃōj kapiti. Jesus. Oh, we cry upon Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Kwōjarjare, juon eo eṃōj kapiti. Jesus. Etaṃwejān wōt Anij ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en wōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaḷ. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe. O etaṃwejān wōt Anij, etaṃwejān wōt Anij ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en wōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaḷ. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. Come on, we call upon Jesus. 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 Kwōjarjare, juon eo eṃōj kapiti. O jenañin ñan e Jisōs. Jesus. O Jesus, kwōjarjar, kwōjarjare, juon eo eṃōj kapiti. Kwōjarjare, juon eo eṃōj kapiti. O kwōjarjare, juon eo eṃōj kapiti. O etaṃwejān wōt Anij ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en wōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaḷ. O Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe. O etaṃwejān wōt Anij. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Jen kautiej Anij. Leḷọk ijo eṃṃan tata ñan e. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaḷ. Im Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe. O etaṃwejān wōt Anij ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en wōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaḷ. O Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe. Etaṃwejān wōt Anij ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en wōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaḷ. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. Jesus. Jesus. Eñin ej armej eo jej aikuji. Come on, ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im kūr ñan Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, kōnono ñan Jisōs ijo kwōj pād ie. O, kōmij iọkwe eok Jisōs. Kōmij iọkwe eok, kōmij iọkwe eok. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Ij lelōñ wōt ainikiōṃ nōbar etaṃ. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ij kotak peim. pād ie. Come on, lelōñḷọk peim im kautiej e ilo adwōj ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Anij in ad, Anij eo ej bōktok rōḷọk ippān doon jān Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jisōs kōmij iọkwe eṃṃool. Hallelujah. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in im kwōj aikuj kemour. Bōlen elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ. Kwōj aikuj kemour an Anij. Ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein repojak bwe ren door peier ioom. Kwōj aikuj kemour, ak elōñ men ko kwōj aikuji Anij kake. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jab kōjenolọk iien in. Come on, iien in ej ñan kwe. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn ro rej nañinmej. Ij kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im tōl kōj ilo ad wōj kotak rein rej nañinmej. Hallelujah. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok Irooj Anij. Ilọk iṃaan mejaṃ Anij, aolep rein Irooj Anij me ej wōr nañinmej. Irooj, ña ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Irooj, kōmij claim 139 Irooj Anij. Ioon rein rej nañinmej. Irooj, eḷaññe ewōr rej tuṇtok im rej nañinmej Irooj Anij, ilo aer tuṇtok Facebook, ilo YouTube Anij, rej pād ilo kapijuknen kōn nañinmej, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eḷaññe ewōr nañinmej in cancer, heal ilo etan Nejiṃ Jisōs. Eḷaññe ewōr fever, Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kemour im uñūri, Irooj, ña ij jar bwe aolep di kab nerve im eke Irooj Anij, kōṃṃan bwe ren jino bar rọọl im function. Irooj, ña ij jar bwe aolep metak ilo di, Irooj, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Be healed in the name of Jesus. Koṃṃool Anij. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe tōreṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Kajjitōk ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen rally ippān doon im jar kōn aolep men in aikuj ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok, kōmij reiwōj ñan kwe āinwōt juon Anij eo ekajoor. Im ṃōj Anij in men otemjej Anij Jemelañ. Ippān doon Anij Jemelañ ilo raelepen rainin, deḷọñtok Anij Jemelañ kōn ta ko kōmij deḷọñtok kake Anij Jemelañ. Kōmij jar kōn kajoor eo aṃ Anij Jemelañ bwe en kwaḷọk an aiboojoj. Rein rej deḷọñtok kōn nañinmej Anij Jemelañ, kwōnaaj kemour er. Rein rej deḷọñtok Anij Jemelañ kōn būroṃōj Anij Jemelañ, kwōnaaj kaenōṃṃan er Anij Jemelañ. Rein raar deḷọñtok kōn elōñ kain aikuj ko ilo būrueir, Anij kwe jān tūroon eo aṃ kwōj reitok im lo būrueir. Kōmij jar im kōmij nōbar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwe juon Anij eo ej pojak in kōṃṃan oktak Anij Jemelañ ilo raelepen rainin. Ña jar im lewōj rein raar kobatok bar juon alen bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Nejūṃ Jisōs. Jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in. Praise God. Armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kwōn nōbar Jeova, armej otemjej. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im letok ejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol, o al im neba, al im neba, al im neba, al im neba, ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo, o ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejipped, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Hallelujah. Kwōmaroñ Jisōs. Lewōj iọkwe in raelep ñan kōj wōj kajjojo ilo jibboñōn in rainin. O, raelep in rainin. Ekwe ij itok wōt bwe in bōktok karuwainene eo ad ilo jibboñōn in rainin. Eḷaññe ej kab juon alen aṃ kobatok ilo King Springdale ilo jerbej kein, jemaroñ ke lo juon kakōḷḷe ilo aṃ kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ekwe ejjeḷọk reito reitak, bōlen ejja kōjeañ wōt in. Ak eḷaññe ewōr ilo online, ilo YouTube live, ak ilo Facebook live, ekwe likūti wōt ilo comment box ṇe, likūti ba, kwōnaaj likūti wōt aṃ naan ṇe first visit. Im renaaj follow up ippaṃ im call eok. Im ikōṇaan karuwainene kōj ij loe eṃōj an rọọltok Pastor Renjener im jemed, jekōṇaan welcome back erro, jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok im karuwainene erro ilo jibboñōn in rainin. Kwōj jab ba wōt, rikaki rein ad jān, etan ad ba Evansville, Indiana. Jekōṇaan bar welcome erro kab family ṇe aerro rej maroñ pād ipped ilo ijin ilo jibboñōn in rainin. Ekwe ilo etan Doctor Morocco im Pastor Colleen, Pastor Tyson im Pastor Pete kab rikaki rein an Springdale, Pastor Yoji kab kōrā in rikaki Nerin ta, jekōṇaan lewōj naan in karuwainene ñan kwe eo im kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Im jemaroñ ke karuwainene, doon kōn karuwainene eo ad ilo aō bōnbōn ñan jilu, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo. Ekwe jen leḷọk ñan kōjjeḷā. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Memorial May Day service enaaj kōṃṃan ilo May 29 raan. Camp out ñan aolepen baaṃle ko ilo May 30 ñan June 1 raan. Jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step table ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Aolep ren ba June 8 raan. Minister eo jined ej diwōj ānbwin eo ānbwinnin ilo June 8 raan. Im jekōṇaan bar kakeememej aolepen extension kein. Ñe kwōj kōṇaan itok, ekwe, bōk wōt wōṇāān tōkōt eo aṃ im kobatok ippān rikaki rein jined im jemed. Jenaaj ilọk ilo eta diwōj ilo Northwest Arkansas. Amen. Bōk wōt eddoin tōkōt eo aṃ, ṃweo iṃōm, wa eo aṃ, im itok kōjro etal im kautiej diwōjtok in an rikaki in jined. Jete raan? Ej 8 raan. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ebar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar kakeememej kōj wōj ilo iien prayer meeting kein im iien ad wōj kakeememej doon. Ak jej itok bwe jen ekkat ilo jibboñōn in rainin. Ewōr jete ej keememeji ine ko jilu eklejia in ej tōmak kaki? Nōṃba 1, Come on, nōṃba 1. Kein karuo. Wānōk im men eo kein kajilu. Kōjeraaṃṃan. Kwōmaroñ in kobatok ilo jibboñōn in im kajjitōk ta in ekkat ine. Elōñ iiō remootḷọk ke kōmij pād ijin ilo Springdale, elōñ ro rekar tōmak im raar jino aer ekkat ine kōn armej rein ilo Springdale. Amen. Im ña ij reilikḷọk im kalimjek wāween an kar eklejia in ijjinoe. Ear jab juon ijjino eo me eḷap im ebōk iien. Ear juon ijjino eo eṃōkaj kūtien ilo an kar Anij kwaḷọk an aiboojoj. Āinwōt juon eo me ear ijjino im pād ilo ijjino in, ña ij kalimjek wāween an kar eklejia in itok im jān ijin ear tōpar aolepen mainland in. Amen. Ebajjeet? Kōnke jilu men ko jaar tōmak kaki, an armej bwe ren itok ñan lọmọọr, mour kwōjarjar, im men eo kein kajilu, jeraaṃṃan. Amen. Im aolep iien rikaki rein jined im jemed rej kwaḷọk kōn rein me ear lukkuun pen ñan er ṃokta. Rainin rej jet ri jeraaṃṃan. Amen. Im ña ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Korint 9 jebta im 10 eoon ilo ad kōpooj būruod ilo ad itok im plant seed. Im ta in me kōjro ej pojak in riiti ilo jibboñōn in emaroñ in jipañ eok im jipañ eō im kakememej kōjro ilo arro itok im ekkat ine. 10 eoon ej ba, innām Anij ej leḷọk ine ñan ri jeer im bread ñan ṃōñā, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt, im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek, aolep ren ba eddek. Bwe jān ami eṃṃool enaaj waḷọk juon ṃadṃōd eḷap. Rainin jej reito reita im kalimjek joñan armej in ej itok ilo kajjojo Sunday. 5 ḷọk ñan 6,000 armej rej itok im koba ippān doon ilo KC. Wōn en kar tōṇak rot in? Wōn eo en kar kōṃṃane im jutak likin vision in im kōṃṃan bwe en tōpar ta eo jej aikuj in tōpare? Ñe eban kwe, innām kōjro maroñ in jab lo ta kein jej loi. Amen. Ej ba innām Anij ej leḷọk ine ñan ri jeer im bread ñan ṃōñā. Enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej. Amen. Ña ij lale wāween an kar ijjino eklejia in. Ear juon ijjino eo me emaroñ in kar bōk jejjo iien. Ak Anij ear kwaḷọk an aiboojoj. Ebajjeet elōñ KC ilo peḷaakin laḷ in raar tōmak kōn armej rein ilo Springdale. Jān Springdale, aolepen mainland in, kōjeañ ej pād ilo 72 location. Jete location? 72 location. Kōn ta? Kōn ta in me kwōj kōṃṃane. Ña ij encourage eok. Aolep ro raar kobatok im ro in rej tune in ilo jibboñōn in rainin, bwe kwōn katōk juon ine im tōmak kōn family eo aṃ im tōmak kōn ro nukuṃ im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. An armej bwe en itok ñan lọmọọr im mour kwōjarjar. Kōjro ar jab jeḷā kōn lọmọọr, ak elōñ ro raar itok im katōk ine. Rainin kōjro ej ri Kristian, kōjro ej pād ilo tōl. Ebajjeet elōñ ro raar tōmak im plant seed kōn ijin. Kwō kōṇaan ke tōpar rein jet ilo community ko jet? Ekwe, ña ij encourage bwe kwōn bōk ijo kuṇaaṃ. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk daily seed eo ad ilo raelepen rainin. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, ej text e nōṃba ṇe, 77977. Leḷọk im ekkat ine. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Irooj. Elōñ ke jilikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Amen. Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. Im jouj jenaaj kajjuḷọk peid ñan aolepen kona kein. Elōñ jikin ko jej aikuj in kadedeḷọk. Rup in an ṃwiin, tōrere in ṃwiin. Bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein emān. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Espina bwe en itok im tōl kōj jar. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok ilo raelepen rainin ilo am tōmak kōn ine kein kōmij tōmak kaki rein nukum im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Raelepen rainin Irooj Anij, kōmij lewōj Irooj Anij im tōmak kōn rein rej pād ilo kajjojo extension family kein am im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj Anij Jemem ilañ, eḷaptata Irooj Anij bwe kōmij intercede kōn mour kein aer. Soul an armej Irooj Anij bwe ren itok ñan lọmọọr. Kōjeraaṃṃan kajjojo family kein Irooj im rej tōmak kōn rein nukier Irooj Anij ilo raelepen rainin. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj im leḷọk. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet, ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ña tōmak aolep lowaan ṃwiin ri jeraaṃṃan. Amen. Kōjro jab jeraaṃṃan wōt kōn ṃani, ak kōjro jeraaṃṃan kōn kōjro maroñ in menono kōto in kōjro ej ukōt iuṃwin. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Duteronomi 28 jebta. Ña ij riit jilu eoon ko ilo ad kōpooj būruod ñan itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ña ij lale news ko ilo raan eo ej mootḷọk im lo wa in me rej kwaḷọk kōn armej rein ilo Springdale. Im ij ba, wow. Etke ej waḷọk men kein kōnke elōñ likao im jiroñ in Ṃajeḷ rej pokake. Amen. Im ikōṇaan bwe kwōn lale ilo 1 eoon laḷ wōj ñan 3 eoon ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, ñāāt? Rainin. Innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. 2 eoon, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. 3, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Ña ij lo wa in im ij bwilōñ im ij, wow. Ej kab kein kajuon, im ej kab kein kajuon ilo bwebwenato in an lōñ an ri Ṃajeḷ ak lōñ kajin Ṃajeḷ ilo depin wa in. Amen. Ebajjeet? Kōnke elōñ likao im jiroñ in Ṃajeḷ rej pokake Anij. Im lale ṃōttan eo ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien kein ak kien ko otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. 2 eoon, koṃwin pokake Irooj ami Anij im aolep jeraaṃṃan kein renaaj ami. Renaaj an wōn? Renaaj aṃ im aō. Amen. Ebajjeet? Kōnke kwōj juon armej in pokake. Aolep ren ba pokake. Im jibboñōn in rainin, jej itok bwe jen pokake. Ilo am itok im leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, jab meḷọkḷọk ijo an Anij, pokake. Bwe kwōn jeraaṃṃan, im kōjro en jeraaṃṃan. Kiiō in kōjro ej lo ijin ej pokake. 3 eoon ej ba, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Meḷeḷein jikin jerbal eo arro. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ er. Ilo jibboñōn in rainin. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 14 in joortak ko jet. Hallelujah. Pokake. Pokake ej kiiō bwe jen jeraaṃṃan. Praise God. Elōñ ke jidik jab jāne? Lelōñḷọk peiṃ ro ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online, text e nōṃba ṇe 77977. Im leḷọk im pokake ilo jibboñōn in rainin. Amen. Kajjojo jenaaj jar ilo ad wōj claim e jeraaṃṃan ilo jibboñōn in rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn aolep jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ij lewōj aolep pā kein repojak in kōṃṃane im pokake ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan er im family kein aer, jeraaṃṃan kein aer. Ro rejjab maroñ barāinwōt, kōjeraaṃṃan er. Include rein ṃōttam im rej kobatok ilo service in ilo online im repojak in leḷọk ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Nōbar etaṃ Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewōr jete epojak in roñjake message eo an Anij ilo raelepen rainin? Amen. Rainin eḷap ad ṃōṇōṇō. Rikaki rein ad ilo juon iaan extension kein ad rej pād ipped. Juon eo me ear itok im jerbal ijin im kadiwōjḷọk jān ijin, dik im rūttoḷọk wōt ijin im diwōjḷọk im kōṃṃane ta eo Anij ej kūr family in ñan kōṃṃane. Im juon eo Anij ej kōjerbale ilo Evansville, Indiana. Im jouj maroñ ke kile Minister Jeffrey Gideon im kōrā in rikaki Hilda kōn bwijin kabbokbok ilo arro naaj itok im bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Maroñ jijet. Jete epojak in roñjake naan eo an Anij ilo jibboñōn in? Amen. Eṃṃan jān Anij itok im share ta Anij ear likūt ilo būruō. Inaaj ṃoktata bōktok naan in kile kab kaṃṃoolol. Ṃoktata kōmro kōṇaan bōk iien in im kile Anij ṃoktata kōn juon jibboñōn eṃṃan eo me ekar ejjeḷọk kōjatdikdik im kōtmāne bwe in kar bōk kuṇaō ilo jibboñōn in. Kile rikaki ro jined im jemed, Doctor Morocco, Pastor Colin, family. Im kile rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan kab Pastor Pete family. Pastor Yoshi, im kōrā in rikaki Tata family kab aolep rikaki kab deacon im family ko ilo Springdale im barāinwōt kile koṃ ilo online ro rej kobatok ilo iien in. Eḷap amro kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan ilo amro itok im bōk kuṇaamro ilo jibboñōn in. Juon kile jenaaj kōṇaan kile karijer kab ajri rein nejimro, jibumro. Thank you. Ṃweo ṃool kōn ami jutak ilikin ilo aolep jerbal otemjej Anij ekar letok eddo iood. Ekwe mour jān King Heaven Bill eṃṃan, naan lewōj an armej ro kaṃṃoolol aolep, ej eṃṃan wōt aer mour ilo jibboñōn in rainin. Ekwe ñe imaroñ kajjitōk ippād, ñe jej maroñ jouj im jutak, kijenmej wōt jidik ilo ad naaj kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Gospel Luk, 19 jebta. Iuṃwin minit kein 30. Ña inaaj kate eō joñan wōt aō maroñ. Luk 19, 28 ñan 34 eoon ko. Jeañ naaj kōnono ippān doon jibboñōn in. Eṃōj ke aṃ lo? Ñe eṃōj aṃ lo, kwōmaroñ ba amen. 19 ilo Gospel in bok in Luk, 28, laḷ wōj ñan 34. Jenaaj kōnono ippān doon ilo meḷọk kab alikkar. Jenaaj kōnono Messiah. Jisōs ear ba men in, innām ear wōnṃaanḷọk wōt im etal ñan Jerusalem iṃaeḷọk. Ke epaak an tōpar Betnej im Beni, ijeṇ toḷ Olib, ear jilkinḷọk ruo iaan ri-kaḷoor ro iṃaanḷọk im kwaḷọk ta eo ren kōṃṃane. Koṃro en ilọk ñan jikin kweilọk eṇ iṃaami. Ñe koṃ naaj deḷọñ, koṃ naaj lo juon tañki eṃṃan dettan, eṃōj likōje ak ejjañin wōr enañin uwe ioon. Koṃwin jeḷate im āñintok ñan ijin. Etke koṃij jeḷate? Koṃwin ba ñan e, Irooj ej aikuji. Raar ilọk im lo ke men otemjej rej āinwōt an kar kōnono kaki. Etke koṃij jeḷate? Raar uwaak, Irooj ej aikuji. Jouj jar. Irooj, kōtḷọk wōt jibboñōn in rainin. Kajjitōk kōn jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt, tōl eo aṃ. Tōl eō kab tōl armej rein. Kōjeraaṃṃan eō kab kōjeraaṃṃan rein ilo jibboñōn in rainin. Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ. Kajjitōk bwe Anij kwōn jipañ eō ilo jibboñōn in. Kakajoor eō. Lewōj naan in kwaar likūt ilo būruō ilo aō itok bwe ña in share ñan rein ilo jibboñōn in kab rein rej tuning ilo online. Kōṃṃan bwe ta eo enaaj diwōjḷọk Anij jān lọñiin karijeraṃ Irooj, kōṃṃan bwe en uñūr būruon juon ak ruo ro rej jañin itok ñan lọmọọr. Lewōj jibboñōn in, jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etaṃ Jisōs. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, ṃokta jān aṃ jijet, high five ippān neighbor eo aṃ. Koṃ maroñ jijet. Ibwiljin eoon kein jaar riiti ilo jibboñōn in, jaar title tok title in, Jeḷate bwe Irooj ej aikuji. Jeḷate bwe Irooj ej aikuji. Ña ij ḷōmṇak kōn rikaki rein jined im jemed im ta in me Irooj ear leḷọk eddo ioerro iuṃwin elōñ iiō rej mootḷọk. Jejeḷā ke jej roñ history in mour in aerro, Aerro kar jino jerbal in aer jab pidodo. Erro ar dibukwi elōñ challenge ko reḷḷap ilo mour. Bwe rainin erro en maroñ in tōpar jiroñ im bwijin jiroñ im likao rainin. Ej kōn aerro kar jeḷate aolep men otemjej im dibukwi ṃail ko reḷḷap. Im kōṃṃan bwe rainin kōjro en ri jeraaṃṃan rainin. Amen. Jeḷate bwe Irooj ej aikuji. Eḷaññe jenaaj ḷōmṇak kōn naan in jeḷate bwe Irooj ej aikuji, Irooj ej kōnono ñan kōjro jibboñōn in. Ro jei im jatū. Irooj ej aikuji eok ñan jerbal in, ejjeḷọk kajjitōk. Ak elōñ men ko rej dāpij mour ko ad. Im kōṃṃan bwe jen jab etal ilo line eo Anij ej kōṇaan jerbal kōj ilo raan kein āliktata. Jeḷate bwe Irooj ej aikuji eok. Ewōr jilu men ko ikar bōktoki bwe kōjeañ en ḷōmṇak kaki ilo jibboñōn in rainin. Kein kajuon, jeḷate bwe Irooj ej aikuji, ej iien. Eḷaññe jenaaj kōnono kōn iien, iien ej an Anij. Ejjeḷọk kajjitōk. Āinwōt an waḷọk ilo bok in Ej kwaḷọk kōn iien. Ak jibboñōn in point juon kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en lale iien ko ad. Im ewōr ruo eṃṃaan ña inaaj bōktok bwe kōjeañ en ḷōmṇak kake ilo jibboñōn in rainin. Kein kajuon ej kōn mour eo an Daniel. Jejeḷā kōn bwebwenato in mour in an Daniel. Kōn jerbal eo eṃṃan Anij ear leḷọk im ear kōṃṃane ñan jukjuk in pād eo, ear oktak ilo juon iien bwe en peiji juon iien eo epen ñan e. Ak men eo jej lo ilo mour in an Daniel, Daniel ekar kōjenolọk jilu iien ko raorōk ilo mour eo an. Bwe en pukot ankilaan Anij. Daniel 6:10. Kōjeañ naaj riiti Daniel 6:10 im lale ta ṇe ej kōnono ñan kōjeañ ilo jibboñōn in. Koṃ naaj lale, naaj riit Daniel 6:10. Ej ba, ke eṃōj an Daniel jeḷā ke kiiñ eo ear jaini, ear jepḷaak ñan ṃweiṃōn ilo juon ruuṃ ilo po eo, iṃōn ekar wōr jilu wūntō rej jitdaḷọk ñan Jerusalem. Āindein ear bukwelōlō iturin wūntō ko im jar ñan Anij jete alen? Jilu alen ilo juon raan āinwōt ekōn kōṃṃane iien otemjej. Jilu alen. Im jej loe iien in Daniel ekar ijellọkin men otemjej. Ekar aikuj in kōjenolọk jilu iien ko raorōk ilo mour eo an bwe en pukot ankilaan Anij. Kwōjeḷā ña ikōṇaan ba ñan eok jibboñōn in bwe ilo aṃ kobatok ilo prayer meeting aolep jibboñ, ejjab ejjeḷọk tokjān. Ilo aṃ kobatok im ṃōkaj tok ilo iien kein an ministry, ejjab ejjeḷọk tokjān. Eñin men eo jej lo Daniel ear kōṃṃane. Meñe raar roñ kōn news eo ke rej pojak in joḷọk eñ āinwōt an roñoul ḷaion. Ak kwōjeḷā ta ear kōṃṃane? Ear jab inepata. Ear jab lōḷñọñ. Āinwōt rikaki rein jined, jej lo kar jinoin jerbal in aerro ṃaantak. Meñe elōñ men ko raar roñ, iiōk im irōk, iṃaan im lik. Ak erro ar jeḷā ke juon raan enaaj buñtōrōrō eo. Amen. Iien. Daniel ear kōjenolọk jilu iien an ta, jilu iien an pukot turin mejān Anij. Jibboñ raelep jota. Amen. Armej eo kein karuo jej lo ilo bwebwenato in ej mour eo an Job. Job 1:5. Ej kwaḷọk kōn bwebwenato in mour in an Job bwe ālikin aer ṃōñā jibboñ, ej ba ear kōjenolọk aolep jibboñ otemjej bwe en jar ñan Anij kōn family eo an im jukjuk in pād eo. Jej lale mour in an Job, meñe ear wōt jān lōñ ñan laḷ, ak ear jab meḷọkḷọk Anij. Ear jab give up. Amen. Meñe raar bōk aolep men otemjej jāne, ak tokālik, Anij ear double. Amen. Kwō kōṇaan ke bwe Anij en double? Ekwe, kaḷapḷọk iien ko arro ippān Anij. Set-up ej juon aṃ iien ippān Irooj. Āinwōt ḷōṃaro in. Jilu alen ilo juon raan. Im aolep jibboñ otemjej, Job ej itok bwe en kōjenolọk ñan Anij bwe en iien eo eṃṃan tata an pukot tōre in mejān Anij. Amen. Men eo kein karuo jej lo ijin, jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Jelukkuun kōṇaan jeraaṃṃan, ejjeḷọk kajjitōk. Ak jej lo apañ, jej lo ñūta, jej lo men ko reppen, jej iooni. Amen. Emaroñ lōñ ri Kristian rej ba, ta ḷe etke enañin ḷap aō leḷọk, enañin ḷap aō bōk kuṇaō, ak etke iṃōk pukot jeraaṃṃan ña ij jab lo jeraaṃṃan? Ekwe jouj im roñjake. Leḷọk ñan bok in Malakai. Malakai 3:8 kab 9. Etke jej ioon apañ? Ke Anij make ej kwaḷọk ej ba, ibar likūt koṃ bwe koṃwin atas inemjen. Inaaj kōjeraaṃṃan koṃ kiiō im ñan iien ko rej itok. Ak what happened? Ta in jej ioone? Etke jej lo apañ? Etke jej lo aolep men ko reppen ilo mour? Bar riiti Malakai 3 im 8 im 9 eoon. Jeraaṃṃan. Malakai 3, kwōnaaj lale, kwōnaaj riit 8 kab 9. Ej ba kiiō, 8. Ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Ejjab. Ak koṃij kọọte eō im koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọte eok? Koṃij kọọte eō ilo ami ta? Kalikjab juon ṃōttan joñoul ko ami im jab kōṃṃani men in joortak ko jet. Kiiō, eṃōj kọọle koṃ otemjej kōnke aolepemi rej kọọte eō. Kwōj ke lo aorōk? Etke kōjro ej ioon apañ, etke kōjro ej ioon men ko reppen? Kiiō e. Ro jeiū im jatū, kiiō e. Jej roñ bwebwenato in history in mour in an kōrā in rūkaki in jined, jān ke ekar dik, ekar kōjparok ijo an Anij. Rainin ej lutōkḷọk kōn kōjeraaṃṃan. Ebajjeet? Kōnke ear mour. Kōn ta in kōjeañ kōnono kake jibboñōn in? Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ñe kwō kōṇaan bwe kwōn jab ioon apañ, kwōn jab ioon men ko reppen, ña ikōṇaan ba ñan eok, tiljek bwe kōjro en jeraaṃṃan. Juon ṃōttan joñoul. Men eo āliktata, talent. Aolep ren ba talent. Jerbal 18, 2 kab 3. Talent, ña ij ḷōmṇak kōn bwebwenato in mour in an Nehemiah. Jouj im roñjake. Nehemiah, ke ekar pen im ekar roñ nuuj in tempel ilo Jerusalem ke ejorrāān. Kwōjeḷā ta eo Nehemiah ekar kōṃṃane? Ear jab roñ wōt im pād. Nehemiah, kwōnaaj riiti bwebwenato in Nehemiah, ekar juon carpenter. Kwōjeḷā ta ear kōṃṃane? Ear ilọk im kōjerbal jeḷā eo an ñan kadikdikḷọk ororo erup ilo tempel eo an Anij. Kwōjeḷā ear kōṃṃane iuṃwin jete raan? Iuṃwin 52 raan in an kar kōṃṃane oror eo. Tōḷan. Anij ej aikuji tōḷan eo aṃ. Jabdewōt kain tōḷan Anij ej aikuji eok ñan kōjerbale, ñan kaiboojoj Anij. Emaroñ carpenter, emaroñ plumbing, kwōmaroñ juon ri-al, kwōmaroñ juon ri-media. Aolep tōḷan ko Anij ej kōjeraaṃṃan eok, Anij ej aikuji eok ñan jerbal eo an. Amen. Aolep iien ñe ej ḷōmṇak kōn tōḷan im ḷōmṇak kōn rikaki in jema, uwaak, ij ba uwaak, eban an jeḷā aolep men. Ejeḷā plumbing, ejeḷā kōmat, ejeḷā mechanic, aolep men. Ejeḷā. Amen. Ejeḷā aolep men rej pād ippān. Ej jorrāān juon men ijin, jej kajjitōk ippān bwe en kōṃṃane bwe ejeḷā. Ej kōjerbal tōḷan eo an ñan ta? Ñan kaiboojoj Anij. Amen. Im ña ikōṇaan ba ñan eok jibboñōn in bwe ñe ewōr aṃ tōḷan, Anij ej aikuji tōḷan eo aṃ ñan kaiboojoj e. Jab kalliṃur aṃ tōḷan ñan iuṃwin jāpe. Kwaḷọk e bwe Anij ej aikuji. Kōjeañ naaj riit āliktata. Ilo naan ṇe point āliktata, tōḷan. Jerbal 18 im 2 ñan 3. An ej bōktok jeṃḷọkin katak in ilo jibboñōn in. Eṃṃan, jouj jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jerbal 18. Jen lale ta ṇe eoon ṇe ej kōnono kake. Jeḷate bwe Anij ej aikuji iien ko aṃ, jeraaṃṃan ko aṃ, im tōḷan eo aṃ. Amen. 18 in bok in Jerbal, 2 kab 3 eoon. Koṃ naaj lale im naaj riit. Ej ba ear iioon juon ri-Ju ilo etan, eo ear ḷotak ilo Pontus, eo ej kab itok jān Itali, erro lio ippān, etan Prisila. Kōnke Koniliōs, irooj ḷapḷap in Rom, ear kakien bwe aolep ri-Ju ren ilọk jān Rom. Paul ear ilọk ñan ippāerro. Im kōnke erro ri-kōṃṃan ta ṇe? Im nuknuk. Āinwōt e, āinwōt wōn? Āinwōt Paul. Ear pād ippāer im ta? Jerbal. Amen. Ej kōnono kōn ḷein ijin. Ekar juon eo ekar jeḷā ta? Kōṃṃan im nuknuk. Ñe kwōnaaj kōnono kōn im nuknuk ilo kalliṃur ṃokta. Amen. Kaitokḷọk jetōñak in im nuknuk eo. Rumej e rumej ko ilo im nuknuk eo an Anij. Irooj ej aikuj eok. Ej iien ñan kōjro rainin bwe kōjro ren diwōjḷọk ñan fulfill-i vision e. Anij emaroñ kōjerbal eok? Aet. Ejjeḷọk kajjitōk ro jeiū im jatū. Ñe kwōj ḷōmṇak bwe kwōban, ña ikōṇaan clear e ñan eok jibboñōn in bwe kwōnaaj. Bwe ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Eḷap an eṃṃan kōjjeṃḷọk eo. Leḷọk bwijin kabbokbok. Ewōr jet eo elukkuun encourage kōn message eo an Anij. Jeḷate bwe Irooj ej aikuji. Im jilu men ko kōjeañ ar katak. Nōṃba 1. Nōṃba 1 ej ta? Jar. Nōṃba 2, jeraaṃṃan. Men eo kein kajilu, tōḷan. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jeḷate bwe Irooj ej aikuji. Ilo bar juon wāween, jeḷate eok jān ta eo ej dāpij eok. Bwe Anij ej aikuj eok. Wow. Juon message ekajoor. Amen. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, ijo jej pād ie, jen kautiej im leḷọk utiej im aiboojoj ñan Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Nōbar etaṃ Irooj Jisōs. Hallelujah. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Bōlen kwaar kobatok ilo raelepen rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs. Ij tōmak naan eo ej ñan kwe bwe kwōn lo rōḷọk. Ejjeḷọk eok jān ta eo ej lukwōj eok im itok ñan Jisōs. Jisōs ej aikuj eok. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in ak raelepen rainin im ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk invitation in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok im kwō pād lowaan ṃwiin. Bōlen kwōj pād ilo online im tune in. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Im kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. O kwe in ejako Jisōs, kwōkōṇaan itok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Come on, wōnṃaantak ilo an worship wōnṃaanḷọk. An kōpeḷḷọk jidik iien ñan jabdewōt. Ro ilo online, likūt ilo comment box eo aṃ bwe ña in juon rikaki. Ikōṇaan itok ñan Jisōs. Ikōṇaan jeḷate eō jān ta kein rej lukwōj eō bwe in jab lo aiboojoj an Anij ilo mour eo. Kwe in, come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jisōs. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Kwōj pād lowaan ṃwiin. Kwōj tune in. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Kaṃṃoolol Anij. Emaroñ wōr juon ekōṇaan kobatok ippān brother in. Wōnṃaantak. Emaroñ wōr juon. Come on. Kobatok ippān brother in, ewōr ke juon? Jesus, come on. Āliktata ebar wōr ke juon kōṇaan kobatok ippān brother in? Wōnṃaantak, jab mijak. Jab jook. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Hallelujah. Oh, Jesus, koṃṃool. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jān lik ñan ṃaan. Include brother in, rein rej tune in, Irooj Jesus. Ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep jerọwiwi ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō. Rainin, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ij lewōj aolep rein raar jar jar in bwe Anij, kōṃṃan bwe ilo wiik in aolep ta ko renaaj iooni, repen, ña ij jar bwe Anij kwōn letok kajoor. Include rein rej tune in im raar jar jar in bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjeraaṃṃan, kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Ilo etaṃ Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Kajjitōk bwe aolep rọọl ñan jekā jikier. Rainin jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej ñan conference eo ad ilo July. Im ij encourage eok. Iar bar ba ilo wiik ko remootḷọk, kōjro ej omkot ñan host e iien conference in. Ij kajjitōk ippaṃ, kwō aikuj juon aṃ envelope, ijo jenaaj leḷọk ñan conference in ad ilo July. Ejjab kōjeañ wōt kōjeañ ej kōṃṃane. Aolep eklejia ko an KC Marshallese rej kōṃṃane. Im ij encourage eok. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ij kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak. Bōk ijo kuṇaaṃ ñan jipañ ta kein jej aikuji ilo conference in. Oh, Jesus, come on. Nōbar etaṃ Irooj. Elōñ ke jidik jab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text nōṃba ṇe 77977 im jeiki King Marshallese Conference 2022. Kwōj jeje check, ejjeḷọk oktak. Hallelujah. King Marshallese Conference 2022. Amen. Hallelujah. Elōñ ke jidik jab jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Amen. Ej jar. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein rej pojak in leḷọk ñan conference in aṃ. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer im ioon family kein aer. Rein rej tune in. Irooj Anij, ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Kōjeraaṃṃan er im family kein aer im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar kōn naan in, Irooj Anij, bwe en seal ilo būruōm. Irooj Anij, ilo am kar roñjake, kōjeraaṃṃan karijeraṃ im family in an. Likūt naan in ilo būruōm ilo wiik in, Irooj Anij. Kōm naaj mour kōn ta eo kōm ar roñ. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Ij lewōj aolep rein, family kein im raar kobatok ilo online im rein ilowaan ṃwiin. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Praise God. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Bōktok offering eo aṃ. Im ālikin, kajjitōk ippān rikaki rein bwe ren wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Im jouj im kōjeraaṃṃan karijeraṇ Anij. Ālikin wōt. Kwōmaroñ in ba, elukkuun lōñ katten aō. Hey, freely give, freely receive. Ewōr jete ear roñjake naan eo? Im ña ijeḷā kwaar kōpooj būruōṃ ñan aṃ kōjeraaṃṃan karijeraṇ Anij. Wōnṃaantak kōn leḷọk eo aṃ ñan conference in. Im ij kajjitōk ippān rikaki Jeffrey im kōrā in rikaki Hilda bwe ren wōnṃaantak ñan ijin iṃaan im jouj im itok im kōjeraaṃṃan erro. Ñe ejjeḷọk